Ia, i lenei taeao fou ma le faafofogaaga foi a le mamalu ma le paia o le tatou atunuu. E muamua foi ona faatalofa atu i lenei taeao i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, i lou maleifua mai foi i lenei taeao i ou tofaga sa e tofa ai. Ia, viia le alofa ma le faamaoni o le Atua. Toe foaina foi le ola ma le malosi. Ia, aemaise foi o le soifua maloloina, foaina foi e le Atua i lou soifua ma so matou ola. Ia, mafai foi ona toe faaopoopo se isi aso aua foi le soifua galue ma le soifua auauna. Ia, aua lava tiute ma galuega e pei ona totofi ai tatou e le Atua a tatou i ai i lenei lalolagi. Ia, manatu o le toe sosooga nei o le tatou polokalame e pei ona tatou talanoaina. Ae tatou te le i ofo i le tatou mataupu i lenei taeao. Ia, ae ao lava ona tatou o foi i luma o le Atua i lenei taeao, ia, e fesoasoaniina i tatou, a aunoa ma le faasinomaga le Agaga Paia, ia, e aunoa se mea tatou te mafaia. Ae ao le tatou faalatalata ma o tatou faalagolago i le mana lilo lea, ia, e galue mai ma faamalamalamaina i tatou, aua e leai se atoatoa o le tagata. A o le upu lava a le Aposetolo Paulo, ia, e afio mai le mea atoa na te faaatoa le mea ua le atoa, ina ia faapena ona molimoli oo foi le upu a le Atua i aai o finagalo o si o tatou atunuu, ia, aemaise foi o e o lo o faapena ona maimoa mai i lenei taeao. Ia, Tama, ua matou atu ia te oe i lenei taeao. Oe lava o le Atua e te silafia mea uma. Matou faatagisia foi le mana o lou Agaga Paia e te afio mai. Pena ona fetalai lou Agaga Paia i o matou loto. Aua o oe lava o le Agaga Paia e te suesue ae i o matou manatu ma o matou loto taitoatasi. Tatalo i lau afio, ia faauu lau auauna i lenei taeao, natia le faatauvaa o le tagata. A ia faapena ona alu ma le mana lau upu i lenei taeao, Tama, a ia aina foi se agaga mo lou malo. Matou talanoa foi le Atua i lenei taeao e ala i le faasaolotoga ma le faamalologa ua maea ona tapenaina i lou Alo Iesu Keriso. O le ala lea ma le pogai lea ua ala ai ona matou i ai i lenei lalolagi, ina ia faaaogaina i matou e fai ma aao o oe lo matou Atua, ina ia faaolaina se agaga ma ia faapena ona faasaolotoina se tagata o saisaitia ma pologa i galuega a le tiapolo. Matou faalatalata atu ai ia te oe i lenei taeao. Ia, faamanuia mai oe i lenei taeao lo matou Atua. Ia, viia oe lo matou Tama, ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia, o le toe sosooga nei o le tatou mataupu e pei ona tatou talanoaina. O lo o tatou i ai pea i le mataupu o le faamalologa ma le faasaolotoga, ia, po o le healing and deliverance. Aua e pei ona, o le ana tatou talatalanoa i le mataupu lenei o le faamalologa ma le faasaolotoga, ona o le galuega patino lea na fai e Iesu a o i ai i le lalolagi. E le gata ina ia folafola le upu a le Atua, a ia faapena foi ona faatinoina manaoga o tagata o la e moomia le faasaolotoina mai o latou mai galuega a le tiapolo. Ia atoa ai ma agaga leaga i mea o lo o faapena ona galulue nei i le lalolagi nei tatou te i ai. Ae pei ona ou talanoa ia te oe i lena vaiaso ua mou atu, i le e faafefea ona ulutinoina tatou e temoni, pe faafefea ona omai agaga leaga nei ma nonofo i totonu o tatou tagata. Pei o lea na ou faamalamalamaina atu i le vaiaso talu ai, e ala ona mafua ona omai agaga nei i totonu ia tatou, o agasala, o isi mea ia e faapena ona aafia tele ai tatou i agaga o temoni ma agaga nei e omai ia tatou, o le tatou taliaina o agasala. Tatala le avanoa e tatou e omai ai agasala ia tatou. O isi vaega na e faatupulaia ai pea le galulue o agaga nei ia tatou. Pei o lea na ou fai atu ia te oe i le vaiaso talu ai, i le tulaga lea o le agasala o le o ifo i tupua, ia, po o lou faatautee ma fouvale i le Atua. Amene. O le tatou le usitai ma le tatou le faalogo, o a mea o finagalo ai le Atua mo i tatou. Pei o le muamua Samuelu lea na ou fai atu ai i le mataupu 15. Amene. O le usitai e tusa ma le fouvale, tusa ua le amanaiaina po ua le taliaina le faatonuga a le Atua na tuuina ia Saula, a ua fai lava le manatu ia ma le iloa o le tagata. Pei o isi ia vaega ua tatala i le tagata, o le isi foi lea vaega e tatau ona tatou faaeteete i ai, o le tatou le usitai. O a mea e finagalo le Atua e faaaogaina ai lou soifua ma lou ola, ia e tatau lava le tatou faalogo i le mea o lo o faapena ona fetalai ai le Atua ia te i tatou. Ia o isi vaega na ou talanoa ai ia te oe, ia o ma'i, tusa o ma'i agasala foi ia a tatou matua, na na faia, e soto na e sau ai 20 fuaiupu muamua o le 5. Ia aua ne i fai mo tatou ni Atua ese i ona luma. Ona e fuā le Atua, pei o le Tulafono ia 10 na tuuina e le Atua ia Mose i le mauga o Horepa. Na tuuina mai laia e taitaiina ai le nuu o Isaraelu i na ona po. Na fai, e le teitei tuu e le Atua Tulafono ia Isaraelu, ae le i liutino mai le upu a le Atua e ala ia Iesu Keriso. O le Tulafono lea na fai ma taitaitama ia Isaraelu a o latou malaga i totonu o le vao. Amene. Na tuu mai la e le Atua le Tulafono lea ina ia taitaiina ai le nuu o Isaraelu ma tata'i ai loto o Isaraelu agai i le Atua. Pei la lea tuu mai ai i le faaupuga lea faapea mai le Atua, aua ne i fai mo oe ni atua ese i ou luma. Aua ne i fai mo oe se tupua ua tā, po o se faatusa lava o se mea i le lagi i luga. Lona uiga, e fuā le Atua ona o le a? O le nuu na fofoa e le Atua. E le, ua alagatatau foi la ona tiga le finagalo o le Atua ia Isaraelu. Leaga o le nuu na finagalo le Atua o lona i'oimata. O le i'oimata o le Atua, i le nuu lea o Isaraelu. E ua ala na faatafea faapea Isaraelu i le taimi lenei. Ae i ai le taimi e toe aumai ai e le Atua Isaraelu i totonu o Isaraelu. Ia ma amata loa ona toe fausia le faleie o Tavita ua pau. Amene. Ia ma toe fausia Ierusalema. Ia ma o lo o i ai lava le polomisi a le Atua i totonu o lona nuu i le taimi lenei. E pei a faapea foi e faafofoga mai o oe o se Kerisiano, te malamalama foi i le talaaga o le nuu o Isaraelu. O le uaki lea a le Atua i le taimi nei lea tatou te i ai i le taamilosaga o le lalolagi lenei. O a mea uma e tutupu i le lalolagi, e take lava le tatou vaai ia Isaraelu. Amene. O a mea o lo o tutupu i totonu o le nuu o Isaraelu, o i ina e tatou te vaavaai agai i ai i mea o lo o faapena o tutupu. Ia ona fua lea agai i ai i polokalame ma fuafuaga a le Atua ua uma ona faataatitia. Ae pei o le isi vaega lea pei ua ou oo i ai, tatalanoa ia te oe i le taeao lenei, se le fiafia le Atua i lou faasili o se isi Atua ia te ia. Aleluia! E le fiafia le Atua pe a ua fai se isi Atua e sili atu i lo ia. E manao le Atua aua ne i ai se isi Atua e faaluaina ia. O le Atua lea na ia taitaiina maia oe mai mea sa tatou pologa ai. O le Atua lea sa ia faasaolotoina mai tatou mai noanoataga sa tatou olopalaina ai i le loloto le agasala ma mea tauauga uma atu ai lou soifua ma lou ola. O le Atua lea na ia laveaiina oe. Amene. O le Atua lea na ia i ai ia te i tatou i le amataga o le lalolagi. Tusi a Efeso fai mai, na i ai oe i le finagalo o le Atua, na i ai a'u i le manatu o le Atua, na i ai oe i le fatu o le Atua. Amene. Ona o le a? E i ai le mea taua e manao le Atua e faaaoga ai oe. Amene. E i ai le feau la e manao le Atua e tuuina atu ia te oe ia e faaauauina. Pei la ona tatou talanoa ai i lena vaiaso ua tuanai atu, o isi ia auala e tiga ai le finagalo o le Atua, o lou faamuamua o le mea le, o lou faamuamuaina o se isi mea, mai lo le Atua soifua, le Atua, le Atua Aperahamo, le Atua Isaako ma le Atua Iakopo. Aleluia. O le isi vaega na ou talanoa ia te oe, ona o le loto le faamagalo. O le isi lava lea mea matua e kupu ai ia te tatou mo le loto le faamagalo. Pe ke kerisiano lava, e i ai lava le taimi e te le faamagaloa ai le isi tagata. Amene. O le a le maualuga o lau vivii ma lau aleluia ma lau siva, o le ae a oo lava ina tiga lou loto i le isi tagata, ma e le faamagaloa ia. Amene. A o le isi vaega lea lea e galue ai le tiapolo ia tatou, o le loto le faamagalo. Faamagalo. Pilisi lau faamagaloga. Amene. O ai le tagata ua tiga i ai lou finagalo? O ai le tagata ua e le fiafia i ai? O ai le tagata sa faia se mea, se mea e le fetaui ia te oe? Faamagalo. Amene. Ona o le ala lena na ala ai ona sau Iesu i le lalolagi nei ma auina mai Iesu e fai le galuega faasaolotoga lea, ina ia faamagalo tatou. Amene. Faapea ea na fai atu Iesu i le tagata na na sasa na ia, ia, ia oti oe. Amene. E le faigata i le Atua, e le faigata ia Iesu na fai atu i le fikafika Roma e oti. Pe fai atu i le tagata lea na feagu iā ia e oti. E le faigata i le, ia Iesu. A o le a le mea la e taumomoli mai i le finagalo o Iesu? Se o la e afifi mai i totonu mo le mea o le, o le kiga alofa ia te oe. Amene. Aua a na fai e Iesu na, ia, a faapea e mafai, a na faapea e fetalai atu Iesu i le aualii na sasa na ia, ia, ma tagata na feagu ia te ia. E leai lava ma se tagata e toe tu i na taimi e feoti uma lava tagata. Amene. Ae o le finagalo lena o le Atua mo tatou. O le finagalo foi lena o le Atua mo tagata ua faakerisianoina ma tagata ua latou iloa le Atua, e faaaogaina oe. A la le galuega lea e pei ona maeaea ona tapenaina e Iesu i luga o le satauro. Le galuega lea na aumai ai, na fai e Iesu le faasaolotoga, na fai e Iesu le faamalologa, pei foi lea faatoa uma atu nei foi ona talanoa ai foi ia nisi foi o auauna a le Atua i lenei taeao. Amene. O le finagalo lena o le Atua ia tatou, ina ia tatou malolo, malolo tatou tino, toe malolo lelei mo tatou agaga. Ae ala ona tutupu mea ia, o le tatou tatalaina o le avanoa e sau ai le agasala i totonu o tatou. Amene. O tatou tagofi tatala le faitotoa e ulufale mai ai mea ia ia tatou. Aleluia. A ua ia te oe le poto ma le atamai, ia e maua foi le poto mai le Atua, o le faaaliga foi mai le Alii, e faapena ona e galue agai ai mea ua e auauna ai. O le isi vaega pei ona ou talanoa ai mo mea o taitaiga foi ia o le tino. Amen. Pela na ou faamalamalama atu ia te oe, o isi ia mea o lo o galue mai ai le ia le tiapolo ia tatou ma ulutinoina ai o tatou tagata. Taitaiga le tino. O le a le mea o le taitaiga le tino? Amene. Aleluia. Vaai po o a tusi faitauga e ke faitau ai. Ha, pe ni love story, po o ni love letter. Amene. Ia po o a foi ni mau tusi o i ai. A o lo o taatia o le afioga lea le Atua e maua uma ia tusi na. E maua ai le tusi o le alofa, e maua ai le tusi o le faamafanafanaga, maua ai le tusi o le ola, maua ai le mataupu e fetaui tonu ma lou manaoga. Amene. O isi mea o lo o galue mai ai le tiapolo i le taimi nei a tatou, e le gata o tusi faitau, a o tusi ata. E kerisiano lava le isi tagata, a o le matua tutu'a o ata na e matamata. Amene. Aleluia. Amen. A o ngā mea, e amata ai ona sau le agaga, a e matamata la ni ata e le fetaui, e leai se agaga o le Atua e sau ai, na o le agaga o le tiapolo e sau ia te oe. Ua faaosoosoina ai oe, ma tosina ai lou vaai, ma tosina ai lou loto. Ia ma e alu loa lea faatino le mea e le tatau ona fai. Aleluia. Ae o mea ia o lo o galue mai ai le tiapolo ia tatou, e le gata i ngā mo mea o musika. Amene. Faalogologo foi ananafi i le lauga a le isi faifeau foi i luga o le Facebook, na ia taua ai mea nei o musika sao lelei. Amen. Se tuu o tatou taliga i le mea e ola ai tatou. Aleluia. Tuu lau faalogo i le mea e faalogo atu o la e fetalai ai le Atua i lou loto. Ae aua ke faalogologo i le musika a le lalolagi e toso atu ai oe i tua. Amen. Aleluia. Tama foi ia matua sau lava ma toe faalogo atu toe ato ulu mai lalo speaker. Amen. A o upu o le pese la e sau ai, le rap la e sau ai, o le matua le fetau ia. Ia na e fiafia le ia i ke rap rap ai. Amen. Ma e fiafia e ke faalogologo ia. Ae le iloa, na ua amata ona, amata ona tosotoso atu oe le tiapolo i tua. Amene. A o isi ia vaega o lo o galue mai ai le tiapolo ia tatou, o taitaiga i le tatou tino. E le gata o tusi faitau e ke faitau ai, ma tatou faitau ai. O tusi ata po o ata ia e, afai e matamata ni ata tutu'a ma ni ata malolosi, o oe le kerisiano e faalogologo mai, sili taofi. Amene. Sili ona tuu. Aisea? Ona o le galue le tiapolo, o mea ia e faaosofia ai oe, ae ke le masani ai. A oo la ina e tosina ma e gaugau i ai, pe tatou mataupu i le isi vaiaso talu ai, o kuiga gau ia na te maileiga oe. Amene. O kuiga gau ia e maileiga tatou, e faaosoosoina ai la tatou, ma tosina ai lo tatou mafaufau, ma iu aga avaga atu ai o tatou loto ia, ma faaseseina ai tatou. Aleluia. Le gata i na foi mea o upu faasausili, upu faamaualuluga, o upu le aoga. Amene. Upu faamaualuluga e ke sau lava lau tala e matua maualuga lava lau alu e ke le fia sau i lalo. Aleluia. Amene. Amen. O upu nga e faapena ona e manatu ae a o oe a, o oe a, o a'u a, o a'u a. Aleluia. A o isi ia vaega o lo o galue mai ai le tiapolo ia tatou, pei ona ou faamanatu atu ia te oe i le vaiaso. A lea la ua tatou i ai i le taeao lenei se i le isi foi vaega o le tatou mataupu, tusa o le warning lea ua aumai e le Atua mo tatou. Amene. A e faafofoga mai a faapea na e ui ai ma e faia galuega faakemuni e pei ona ou talanoa atu ai ia te oe, ma agaga leaga ia o lo o galue mai ma faapena ona tatala ai o tatou loto ma tatala ai o tatou avanoa, tatou te faatagaina ai agaga nei e omai ia tatou. Aleluia. A o lea ua aumai le warning mai le Atua. O lea ua aumai le upu a le Atua e faapena ona tatou faalogologo i ai, e faapena ona tatou usitai ai. Aleluia. I le Deuteronome na 18 fuaiupu e 9, lea la ou faitau atu. Fai mai, a e oo atu i le nuu ua foaina mai e Ieova lou Atua ia te oe, aua ne i e faaoao ona e fai e pei o mea inosia a isi nuu. Aua ne i loa ia te oe se tasi na te faaui ane lona atalii po o lona fafine i le afi, o se fai togafiti faataulaitu, o se iite i ao o le lagi, po o se saili faailoga, po o se taulaitu, po o se apele, po o se fesili atu i aitu, po ua i ai le aitu vavalo, po o se saili atu i e ua oti, auā inosia e Ieova o i latou uma o e faia nā mea, e tulia foi i latou e Ieova lou Atua ai ou luma, ona o nā mea e inosia. E faafofoga la ia. O le warning la lea lea aumai e le Atua le tusi lea Deuteronome lo mataupu 18 fuaiupu e 9. Fai mai le, koe faafofoga lea lau faitau atu. Fai mai le Atua i le aiga lea o Sa Levi, mai, a e oo atu. Fai mai le Atua, Isaraelu, a e oo i le nuu lea ua ou foaina atu ia te oe. Amene. Mai, a e oo atu i le nuu ua foaina mai e Ieova lou Atua ia te oe. O ai le fai le tala lea? O Isaraelu. Ona na aveese mai e le Atua Isaraelu mai totonu o Aikupito. Ona agai lea i o le nuu o le folafolaga po o le nuu o Kanana. O upu la ia le Atua na fai ia Isaraelu. Amene. Fai mai le Atua ia Isaraelu, a e oo atu le nuu ua foaina mai e Ieova lou Atua ia te oe, aua ne i e faaoao ona fai e pei o mea inosia a isi nuu. Aua ne i loa ia te oe se tasi na te faaui ane lona atalii po o lona fafine i le afi, o se fai togafiti faataulaitu, o se iite i ao o le lagi, o se saili faailoga pe o se taulaitu, po o se apele, po o se fesili atu i aitu, po o se ua i ai le aitu vavalo, po o se saili atu i e ua oti, auā e inosia e Ieova i latou uma o e faia nā mea, e tulia foi i latou e Ieova lou Atua ai ou luma ona o nā mea inosia. Vai faafofoga la ia. O le mea lea ua aumai e le Atua mo tatou. A o e faafofoga mai la o e faia ni togafiti faataulaitu ma e aleluia. Amen. Ma e ike i ao o le lagi, ma e saili ni faailoga, pe ke saili se faataulaitu, pe ke saili se apele, pe ke fesili i ni ai. Fai mai le Atua e inosia, e inosia e le Atua. Aleluia. E le o se upu a le, e le o se upu a le failauga o le afioga a le Atua lea na faitau atu ia te oe. O lea la ua aumai le lapataiga mai le afioga paia a le Atua. O e la e fai ituaiga fofo faapenei, e le fiafia i ai le Atua. Amene. Aleluia. O togafiti faataulaitu, fai mai latou ke ka'u mai o le lumanai ma mea o le a tutupu. Amene. Aleluia. O tama la ia latou te tauiga maiga le mea o le a tupu i lou lumanai, ia ma mea o le a tutupu ia te oe, ia, o mea lelei ma mea faalelelei. Amen. O togafiti la ia faataulaitu ia e fai mai le Atua ia Isaraelu, a e oo i oe i le nuu lea ua ou foaina atu e te alu i ai, aua ne i e faaoao i mea ia na fai i totonu o Aikupito. Aleluia. Ona o lea ua fetalai le Atua ia Isaraelu, ona ua silafia e le Atua, o Aikupito, e i ai le latou Atua. Aleluia. A o lea la ua tuu le lapataiga e le Atua ia Isaraelu, a e oo i le nuu lea ua ou foaina atu ma le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli, aua ne i e faaoao i tu ma aga a nuu ia sa e i ai. Amene. Na fai mai aua ne i e faaoao i togafiti faataulaitu. Ia, tamaga e tauiga maiga lou lumanai, ia, ma mea o le a tutupu ia te oe. O mea lelei, ia, ma mea faalelelei. Aleluia. O lona lua fai mai, o e iite i ao o le lagi. Aleluia. E o e tilotilo, ia, ituaiga fofo nei faapenei. E iite i ao o le lagi. O se mafai ona, fai mai o se mafai ona tau mai mea o le a tutupu i le lumanai o oe. E vaai e le matautia tele o galuega a nei mea. E vaai le matautia tele o galuega a kemoni ia e galulue ia tatou. Pei foi ona avatu foi se lagona foi i le tatou polokalame. Ia ia te oe le upu o le poto, ia te oe le upu o le malamalama, ia e faatagaina foi le agaga o le Atua e galue ia te oe. Ia aua ne i faaseseina oe i mea ia. Amene. Ona e faigofie ona faaseseina le kerisiano pe a le malamalama. E fago le nuu pe a leai se a, leai se malamalama. E fago oe pe a leai se a, pe a leai se ou malamalama. Amene. E fago au pe a lea, pe a leai se faaaliga ia te au. Aleluia. O le tele lava la o nisi kerisiano o lo o i ai i le vaitaimi lenei. Kerisiano lava la e sue le fofo faataulaito e ave ai le atalii. Amene. E kerisiano lava la e sue le fofo faataulaito ma tata'iite i ao e sui ai le ma'i. Amen. Mai o le isi vaega fai mai o se saili i faailoga. Tautia o nei mea. Amene. O se saili faailoga. Mai o le faia o mea foi ia o match, mea o magika. O le a, o mea o le a tutupu. Amene. E faia se mea e faaleaga ai le mafaufau o le tagata. Aleluia. O vaega ia o lo o galue mai ma o mea ia o lo o faapena ona aumai ai le lapataiga. Pe o le aumai ai le fautu, o le aumai ai le faatonuga a le Atua. O le upu a le Atua. Amene. O la le le pakai mai le Atua ia Israel. A lea foi la o se lapataiga foi ngā le Atua mo tātou. Aleluia. Afai o ngai ke kerisiano a le ke ave alo atalii i mea ia o mo mea o a pele. Amene. O se fai pele. Aleluia. O se nga ke faamoe se tagata ona nofo lea ma faakaukala i ni mea sa tutupu i lona olaga. E matautia o nei mea. Ua ua vaai ai i le mea nga o le tusi mo le mea o le faipele. E vili le Tusi Paia, ua e vaai o le Afioga a le Atua. Avatu, a ke loga na ua e malamalama foi. Avatu lea o le ki tu lo ka totonu. Ia, ona faapea la ia lea o le Tusi Paia. Ke avatu ua vili, o ai na vilia? O le o agaga leaga na vilia le Tusi Paia. Amene. Aleluia. Na ka'u mai lea ia te oe, ia o le mea le a faapena ona tupu ia oe. Ka'u mai le mea lea le a tupu ia te oe. Ka'u mai le mea lea le a tupu ia te au. Aleluia. Amen. A lea ua aumai le lapataiga a le Atua. O lea ua aumai le faatonuga a le Atua ia tatou. Aua, e matua igosia e le Atua pe a faapea tatou te auai i ituaiga galuega nei faapenei ia kemoni. Amene. Le gata i ngā fai mai a, o se fesili ia iku. O i se tagata ua alu ave i sou ma'i o fesili atu i se. Amen. Aleluia. Ioe. E i ai lava mea e tutupu, e i ai lava mea o lo o tutupu lava i le taimi lenei. E fesili i le aitu po o le a le tali o le ma'i. Amene. A o fea le Atua la e alaala mai le Atua e sii ai o tatou ma'i? Aleluia. Amene. Manaia le tala lea na fai mai ina ua ina ua leai se perofeta i totonu o Isaraelu ina ua maliu Samuele. Lei o le vāgagavā mai ai ngā ina ua leai se faaaliga i totonu o le nuu o Isaraelu. Mai, ua fiu la Saulo e tatalo i le Atua, ua le tali mai le Atua. Auā se, ai la ua fiu Saulo e tatalo i le Atua, ua le faalogo i se perofeta, ua le faalogo i se upu a le Atua. Faamafagafaga i ngai le nuu. Alu loa Saulo fesili i le faataulai. Amene. Aleluia. Alu Saulo fesili i le fafine faataulai totonu o le nuu. Amen. A vaai o le tupu o Isaraelu, sa tatau ona faatalitali po o le a le taimi fetalai mai ai le Atua onosai. Aleluia. Vaaiga na leai a se tali oso le faataulai. Amene. Na tuai mai o le tali a le Atua, ua moe le faataulai. Aleluia. Amen. E pei o vaega ia o le ou te talanoa atu ia te oe i le taeao lenei. O se faamalosiau foi lea mo oe le kerisiano o le e faalogologo mai. Ia ma oe o le tagata o lo o e taumafai mo le Alii. A ua ma'i lou atalii, o le a se ma'i ua e vaai atu e lualuagia, o se kemoni la ua o se totonu ma talanoa mai ia te oe. Amene. O se agaga leaga o la ua faatavilia lou atalii. Vaai se galuega faamalolo e ave i ai lou atalii. Amene. A faapea loa ia te oe lena meaalofa, vaai tagata o le Atua, ngai le mea ngai ke alaala ai, e ave i ai lou atalii e faamalolo ai. Amene. O lo o i ai le pule ma le mana, le gata i lea o lo o i ai le suafa o Iesu e mafai ai ona faamaloloina tagata ua afaina. Aleluia! Ona o lea aumai i le upu a le Atua, o se lapataiga malosi foi lea mai le Atua mo tatou. Amene. A ua mai ai ku lou akalii, aua ke aveese iku. E atili ai na matuai faakekele e le iku le mai o lou akalii, po o lou afafine. Amene. Aua ne i ave ai ni tagata i ike ni ao o le lagi. Aleluia. O se saili faailoga, o se kaulāiku, o se apele, ia, po o se fesili i ai. Vai, faafefea fesili le tagata ola le aiku lau le se. Aleluia. Amene. Amen. Ae pei o le lapataiga lea lea ua aumai e le Atua mo tatou, o le warning lea mo tatou le au kerisiano. Ma oe o le tagata faatuatua i le Atua, ua tuuina mai le pule ma le mana, lea ua ia te oe, fai mai a foi ua fai atu ia te oe le upu a le Afioga Paia a le Atua. E mulimuli atu foi nei faailoga ia te i latou o ea faatuatua. Amene. A ua ia te oe la le loto tele ma lou faatuatuaina o le suafa o Iesu, ma faapena ona ia te oe le pule ma le mana lea ua e talia Iesu i lou loto. Ua ia te oe lena. Amene. Tu i luga. O le isi foi mea lea o lo o galue mai ai le tiapolo ia tatou, o le a? Fefe. Amene. E ke fefe, e ke tautala, ne i te ua e faamalolo atu e le malolo, te ua sii atu lou lima e le malolo. Amene. A e masalosalo e pei o le upu a Iakopo. A faapea e te faia se mea e te masalosalo, ne i e manatu lava oe e te maua se mea mai le Atua. E pei lava o peau a le sami foi lele, o le taimi ua malu, o le taimi ua sou, o le taimi ua suauu, o le taimi ua faapena ona galugalu le ia le sami. Amene. Felafoaiga manatu, felafoaiga le mafaufau o le tagata, e le mautonu, e feseetai solo le loto. Aleluia. Ae a tatou tutū i le faatuatua ma le talitonumoni i le Atua, aemaise o le faamalologa ua uma ona tapenaina e Iesu, o lea ua pasi mai ia tatou, e malolo le mai. Amene. E malolo ia te oe. E le o oe le mafuaaga ea o lou faatuatuaina o le suafa o Iesu Keriso, ua fai ai ona faamaloloina le mai. Amene. Pei o isi vaega na pei o talanoa atu o le taeao lenei, o vaega ia pei ona aumai ai le lapataiga, po ua aumai ai le faatonuga a le Atua, e le gata la o Isaraelu, a o tatou le vaitaimi lenei ua tatou i ai. Amene. Aleluia. Aua e ke auai i ni fofo faapea. Aleluia. A faapea na e te kerisiano ma e faaolaina, a lea e te faia le fofo lea, e le fiafia le Atua ia te oe. Amene. A le fai mai le Afioga Paia a le Atua, o e faia mea faapea ia, e inosia e le Atua. Aleluia. E le fiafia i ai le Atua. O le isi vaega fai mai ia, o se ua i ai le aitu vavalo, o se mafai ona faailoa mai se o lo ua sueina. Vaai la i le matautia o ia mea. Amene. A so o se tagata aiga ia, a le maua e alu loa i le faataulaiku, sue mai e le faataulaiku le tagata lea o le tou aiga. Aleluia. Amene. A o mea ia fai mai, fai mai le Atua ia Isaraelu, aua e te faaoao i ai. O le isi vaega fai mai o se saili i e ua oti. Pei foi na ou talanoa atu foi i le isi tatou mataupu. Se kaulaiku e tau saili agaga o tagata ua feoti. Se kaulaiku e saili agaga o tagata ua feoti. Mea na na ou vaai ai foi i na vaitaimi a o i ai i Samoa. E 12 le po ae o isi aiga eli luga le tugamau ae Aleluia. Eli luga le tugamau o sikoiga ae kafu mo le vaivela ae sasae i pogai. Fai mai ua malosi le fai mai o le toeaina lea na iloa i fea, o le toeaina lea na iloa i fea, o le tamā lea na iloa i fea. Amene. Nei e le toe ola le tagata ua oti. Aleluia. Ae na e faaaoga mai e agaga leaga mea na e sau e faapena ona act mai le tagata lea ua oti. Ia ona tatou o fua lea ia le eli luga pogaive o sikoiga ia la ua leva na malolo. Aleluia. A o mea ia fai mai le Atua, aua e te auai. Aua tatou te auai. Tuu lo tatou faatuatuaga i le Atua. O ia o le Atua faamalolo. O ia o le Atua na te faia le faasaolotoga mo tatou. A le faasaolotoga lea na fai e Iesu. Na ia ave uma o tatou mai, na ia ave uma le tatou lo tatou faaletonu ma lo tatou mataga. Amene. O a mai ma galuega kemoni ma galuega agaga leaga sa faapena ona tafilisaunoa ia tatou, e galu uma ma Iesu i luga o le sataua. Ua faamaloloina oe, ua faamaloloina au. Ae ala na tatou le malolo, o le tatou masalosalo i isi taimi. Amene. Le tatou masalosalo ma le tatou faalotolotolua. Tatou te le iloa le mea tatou te tutu ai. Aleluia. Amene. A lea ua fai mai le Afioga a le Atua, pe o le Tusi a le Deuteronome na ou faitauina atu ia te oe. Aleluia. Lea ua tatou i ai i le vaitaimi lenei ua tatou i ai. O lea foi la ua aumai le faatonuga a le Atua ia tatou, aua ne i o tatou involve i totonu o mea ia. Aleluia. Aua ne i o tatou auai i totonu o galuega ia. Amen. Aleluia. Mai o se saili i e ua oti, o se ua i ai le aitu vavano, o se fesili ia iku, o se apele, o se kaulāiku, o se saili faailoga i ite i ao o le lagi, ma togafiti faakaulāiku. E le fiafia i ai le Atua. Amene. E le fiafia i ai le Atua. A lea alaala mai le Atua, tatou te sii mai ai. O le a la le tali e aumai e le Atua ia tatou? Le tali lena. Amene. E leai se isi e tau fesiligia le pule a le Atua, o le Atua e pule aoao. O ia foi na te silafia mea uma i le lalolagi ma ona tagata na ia fausiaina. A ua i ai la ni o tatou mai ma ni o tatou tiga, ai foi ni mai e faapena ona osofia ai o tatou tino. Aleluia, tatou sii mai i le Atua. Ua toe vese sou mai i se kaulāiku e atili ai na lomi oe faakaulāiku. Amene. Ae tatou sii mai i le Atua, tatou ave ia Iesu o ia le na faia le faamalolo ma le faasaolotoga mo i tatou. Amene. Aleluia. O isi vaega talanoa atu o le taeao lenei fai mai, e aafia pe ulu tinoina kerisiano e Satani. Sao lelei. Le a le kerisiano o tatou, e i ai lava taimi e puna ai tama le i tonu o oe. Pe afai e tatou te le matala mo tatou faaeteete, ma i o tatou maka i tuuina ni avanoa e ono aafia ai lo tatou ola, ma ni avanoa ua tatou tatalaina, e faapena ona toe sau ai le agaga lea ia tatou. Aleluia. Amene. I se fai mai, e le gata ua faasaolotoina i tatou Iesu mai noanoataga o le agasala, ae faapea foi ma le pule ma le malosi po o le power sa ia Satani. E le faapea la o le a tatou le toe agasala ai, auā foi. Amene. E i ai lava taimi e faapena ona faaletonu ai le kerisiano. E i ai le taimi e toe agasala ai le kerisiano pe afai e le tumau tonu i. E i ai le taimi e toe faapena ona toe tatala ai e tatou le au kerisiano le avanoa e toe sau ai le agaga lea ia te oe. Amen. I le atu muamua fai mai, faaaoga e Satani togafiti. E faaaoga e Satani togafiti e sau ai. Amene. E faaaoga e Satani togafiti. Mai e faaaoga e Satani ana togafiti ina ia tatou agasala ai i tatou i ia mea, o le a tatou seetia loa ma agasala ai. E sau la Satani e faaaoga mai ona togafiti ia tatou, e kosina ai ai o tatou loto ma maileia ai tatou, ona tatou tuuina gau loa lea i ai i le mea lea. Amene. I le 2 Korinito mataupu e 2 fuaiupu 11, ua faapea mai ai le aposetolo Paulo i le Ekalesia Korinito, ina ne i olegia i tatou e Satani, ma aua tatou te valea i ana togafiti. I le 1 Korinito mataupu 13 fuaiupu e 3, fai mai, ae ou te fefe, ina ne i pei ona faaseseina o Eva e le gata i lana togafiti, e faapea ona faaleaogaina outou manatu ma ia le tonu ia Keriso. Aleluia. Fea sa i ai Atamu ma Eva? Le parakaiso manaia sa tuu i ai e le Atua Atamu ma Eva. O le aiga sa malolo i ai le Atua. O le aiga sa mapu i ai le Atua. O le aiga sa felosipi ma le Atua. Ae ina ua agasala le ulugalii, e le i toe fia sau le Atua i le aiga lea. Aisea lona mafuaaga? Ua agasala. Ua tatala e laua le avanoa e sau ai le agasala i totonu. ua faapena loa ona lailoaina le agasala ua faatinoina. Amene. O e sau le Atua i le taimi e masani ona sau e mafuta ma Atamu ma Eva, ua fiu le Atua e faatali, ua leai se isi. Ua fiu le Atua e, ua fiu le Atua e kūkū i le mea lea e masani ona latou feiloai ai ma Atamu ma Eva, ua leai nisi. O le fesili pe aisea? Ua agasala, ua seetia. Amene. Ua tosina le loto i le tuigagau. Ua tosina le loto i le togafiti a le tiapolo. Ua tosina lona manatu ma lona loto i togafiti a le tiapolo, ma avaga i ai le loto. Ma iu ai ina faaseseina ma pau atu ai loa i le agasala. Amene. Aleluia. Aua le olegiaina i tatou i mea e fa, i mea foi ke vaai atu pei e, pei e manaia. Ae ke le iloa e ke pau atu i le agasala ma tatou faaletonu. Aleluia. Amen. Mea foi ke vaai atu o le matua seki ia. Ae ke le iloa atu atu le tama na. La e saofai ai le agasala tele ala i ai. Amen. Pei o le, o le faaaogaina e Satani o togafiti e togafiti ai tatou. O le isi vaega e fai mai, aua le tuu avanoa i le tiapolo. Aua ke tuua se avanoa i le tiapolo. E pei ona ou talanoa foi ia te oe, o le misioga a le tiapolo la e sau ai, e le o se misioga faaola. Aleluia. E pau lava le mea la e sau ai le misioga a Satani, na o le fasioki ia. Pau lava le mea ia taunuu lana misioga. E taunuu loa le misioga a Satani. Ia, o le taunuuga lena o lana misioga o le a? Fasioki, faaomakia. Leai lava se isi mea e le toe... Ae maua loa le avanoa o Satani ia te oe. Ma e tatala le avanoa i le tiapolo ma agaga nei e omai ai. E le faataga omai agaga ia ia tatou. Aleluia. E omai e matuai faataunuu lava le latou misioga lea ua omai ai e faasioki le tagata. Faaomakia. Aua ne i toe iloa. Ma aua ne i, aua le finagalo, aua o le, aua o le finagalo o le Atua. Amene. Ia ola tatou. A lea foi ua sau le alii o le lalolagi, e taumafai e faasese tatou. So o se vaega tau lava po o se vaega au, e lua ona vaega, o le vaega lelei, ia ma le vaega leaga. Amene. O le taimi la lenei, o le ala e fai lava le tatou taua ma tama nei. Amene. O lea tatou te tau lava ma agaga nei, lea tatou te fusu lava ma agaga nei. Aleluia. A lea ua faamanatu mai e le aposetolo ia tatou le taeao lenei, ina ne i olegia i tatou e Satani, auā tatou te le toe vale i ana togafiti. Aua te toe vale i togafiti a Satani. A e iloa la ua sau le togafiti a Satani o le mea e te iloa e te afaina ma e oti ai oe, aua te alu i ai. Ona e tuuina gau o tatou loto, e leaga lava o tatou loto e ese le tuuina gau. E tuuina gau ai i mea uma. Ah, amene. Ae e tuuina gau i mea lelei. Tuuina gau i mea e ola ai. Tuuina gau i le upu a le Atua. Manaia le mea na, ah, tuuina gau i le upu a le Atua. Ae aua e tuuina gau i le lalolagi. Aleluia. Tuuina gau i le Afioga a le Atua e ola ai le agaga ma faatupulaia ai le malosi. Ae a tatou tuuina gau i mea o le lalolagi ma mea o lo o faapena ona sau Satani e faapena ona aumai ia tatou pe e faamata e manaia. Ia ae le iloa o le mailei le mea na ua aumai. Amen. Efeso e 4 fuaiupu 27 fai mai, aua foi le tuuina atu e outou se mea e mautu ai le tiapolo. Le Roma e 6 fuaiupu 16, tou te le iloa ea, o lo outou tuuina atu i ai o outou e fai ma auauna e anaana i ai, o auauna, o ana auauna outou. Amene. Aua ke tuua oe iā Satani e fai ma auauna a le tiapolo. Aleluia. Aua ke tuua oe, aua te tuua lou tagata e fai ma auauna a le tiapolo. E ke le i tatou, ke le i omai tatou ke auauna i se tiapolo. Na tatou omai tatou ke auauna i le Atua. Aua foi ne i tuuina atu e outou se mea e mautu ai le tiapolo. A tatou iloa se mea e tupu ai, o le a se mea tatou te iloa e mautu ai le tiapolo ia tatou, aua faataga. Aleluia. Aua tatou te faatagaina. Aga a tatou faatagaina se mea mautu ai le tiapolo, e le toe alu ese le tiapolo ma oe. E nofonofo ai lava i ina, ona ua e fai atu i le tiapolo, ia, sau ia oe i i mea lea ua ou faaavanoaina mo oe. Ia, ana sau loa le tiapolo, ua matuai faafetai le tiapolo ia te oe pe afai ua e tatalaina se avanoa e sau ai le tiapolo ia. Amene. A lea ua fai mai le Efeso, fai mai Paulo ia Efeso, Efeso e 4 fuaiupu 27. Aua foi le tuuina atu e outou se mea e mautū ai le tiapolo. A le Roma 16, o Roma e 6 fuaiupu 16, tou te le iloa ea, o le tou te tuuina atu i ai outou e fai ma auauna, e anaana i ai, o ana auauna outou. Amene. Aua le tuua oe e fai ma auauna a le tiapolo. Aua ne i tuua i tatou e fai ma auauna a tama ia. Aua na uma na e auauna, ua sioki loa ma oe. Ua sioki loa ma au. Misioga lea sa tagi i lea sau taimi. Ia o se faataitaiga la e avatu ia te oe i le taeao lenei. Pei o mea ia na ou lauina atu ia te oe. E sau Satani e aumai ana togafiti e faasese ai tagata. Aleluia. O lua fai mai, aua le tuuina se avanoa i le tiapolo. Faataitaiga la ia te oe, o le tupu o Saulo. Amene. O le a le mea na maua i le tupu o Saulo? Muamua Samuelu mataupu 16, 14 e oo i le 23. Ae se taimi na e faitau le, fai mai, ua tea le agaga o le alii ia Saulo, ona osofaia lea o ia e le, e le agaga leaga. Amene. Aleluia. O luga o le a? Ua i toasa le Atua ia Saulo ona o le a? Le usitai. Ne i manatu māmā se isi i le mea lea o le le usitai. O le, o le usitai foi mo le mea o le agasala. O le le usitai foi mo le mea o le agasala. Amene. A lea ua foi mai, ua tea le agaga o le alii ia Saulo, ona osofaia lea o ia e le agaga leaga. Ua alu ese le agaga o le Atua mai ia Saulo. Aleluia. Ona ua, ae oso i ai le agaga leaga i totonu ia te ia, e mafua i se a? Le faalogo ma le usitai. Mea na fai atu le Atua e fai ae alu fai le fia iloa ma le fia poto. Aleluia. E ui lava la ina tupu, a ua leai se agaga o le Atua o i ai. Ua alu ese. Amen. Lua, o i uka le soo. Amen. Luka e 22 fuaiupu e 3 fai mai, ona ulutinoina ai lea e Satani o Iuta ua taua o le sekau. Leva na mafuta mai Iesu. 3 ma le afa tausaga na mafuta mai Iesu. E pupula i vavega na fai e Iesu. Amene. Aleluia. E faalogo i le, e faalogo i le lauga a Iesu. Aleluia. E ai i vavega na fai e Iesu. Amen. E tilotilo i le matagi na faamalolo, na taofi e Iesu. Ai le, a na sau le tiapolo, faapele le 30 tupe siliva, liliu atoa le mafaufau. Vai vaai le poto o le tiapolo. E sau le tiapolo e aumai mea na e te moomia. E sau le tiapolo e aumai mea na e te tosina i ai. Aleluia. Sau le tiapolo faasese Iuta, sese atoa. O fea la na oo i ai le taunuuga o Iuta? E le i oo Iuta i se taunuuga lelei. O le fea mea na i ai? Kaukau i luga o le laau. Amene. Alu aga ia toe sisi lona ua i luga o le laau. Amene. Aleluia. A o fea la, ua taunuu le, ia, ua taunuu le misioga a Satani. Ua sioki. Amene. Aleluia. Galue mai le agaga lea ia Iuta ma ia faatagaina ai le agaga lea i lona loto. Ma nofo ai le agaga lea o le tiapolo ia te ia na te alu ai e faalaka lona alii i lenei lava 30 tupe siliva. Amene. Ai ina ua ia toe iloa mulimuli ane ua sese lana mea ua fai. Ia ua leai se aoga ua tuai. Ia alu loa ma le maea, taupeupe mai loa i luga o le laau. Amen. Ngai totonu o le Afioga Paia a le Atua, ngai taua le fanua, na o le fanua o le toto. Amene. Le mea na tautau ai uka i gā i le laau i totonu o le fanua, na le tau o le fanua o le toto. Totonu o le Afioga a le Atua. A o le misioga na a le tiapolo lea e sau i le taimi lenei e faataunuu ia tatou. E faatosinaina i tatou, e faatuigagauina i tatou o mea o le lalolagi, ma tatou tosina i ai, na faapea la tatou e lelei ma manaia, ae tatou te le iloa lea, o le togafiti. O le togafiti e avatu oe e te oti ai oe. O le togafiti e avatu au ina ia ou malaia ai oe. Amene. O le isi faataitaiga o Anania ma Safaira. O le ulugalii kerisiano, na i ai i le taimi na fai ai le na fai ai le tauofoga a le au aposetolo e faatau fanua ma faatau fale O tupe e maua aumai e atiae ai le galuega a le Atua. Le taimi ua liligi le Agaga Paia o le Atua. Amene. Le galuega e 5 fuaiupu e 3 o lo o i ai le tala na Peteru fai mai, Anania e, se a le mea ua faatumu e Satani lou loto e te pepelo ai i le Agaga Paia? Aleluia. Amene. Vaai ai galuega a le tiapolo lea e sau nei. Le taimi o le liligi o le Agaga Paia na ofo ai Anania ma Safaira, o le ulugalii e kerisiano. O le ulugalii e fai le la tofi i totonu o le Ekalesia. Ae o le la ofo na fai ia Peteru ma le au aposetolo, na toe faatau le fanua lea, o le tupe uma le fanua lea e maua, sau uma i totonu o le Ekalesia. Amene. Aleluia. A o le a le mea na tupu? Ua uma ona faatau le fanua. Omai le ulugalii nonofo i lalo fai atu, sole, o le matua tele lava le tau o le fanua. Amene. Aleluia. Oso mai loa ma le agaga lea, oso mai loa ma le taufaasese lea. Sau loa ma le togafiti lea a Satani fai mai, sole, o le a ave uma la le lua tupe i o, o le a le mea, o le a le mea e faatau ai le meaai ma le mea e ola ai lau fanau. Aleluia. Amen. Na iu ina faasao e Anania ma Safaiva le manatu lea. Le togafiti lea a Satani ua tuuina atu i i, ua sao i o la loto. Ma o la faia loa le filifiliga sese e le tatau ona fai. A lea ua uma ona ofa i le Atua mea ia. Ua uma ona tau i le Atua, a taulia le fanua lea ua avatu, o le tupe a uma e avatu, o le tupe uma e maua, alu atu uma i totonu o le galuega a le Atua. Ae ina ua uma ona faatau le fanua ma vaavaai atu le ulugalii, ua matua big money lava le mea. Ia, e le faapena oe i le isi taimi. O le a sau ofa na fai i le Atua? Amene. O le a sau polomisi na fai i le Atua? O le a se tatou polomisi na fai i le Alii? A maua mai le mea lea ona avatu uma lea ia te oe. A maua mai le tau o le fanua lea ua avatu uma ia te oe. Ae na na maua mai ai ia le tau o le fanua ua, ua e vaai i le tele o le tupe, sui atoa i lalo mafaufau. Amene. Ae ou te fai atu ia te oe i le taeao lenei, ave le mea na e tauto ai i le Atua. Amene. Ave le mea na e ofa ai i le Atua. Ona o le faataitaiga lea, lea ua aumai i le, i le tatou mataupu i le taeao lenei. Ua sau lava Satani faasese le, faasese le ulugalii lea, ma sese ai lava. Ua le ave uma la le tupe o le fanua e pei na ofa ai i le Atua. Ia ua tuu e laua le isi vaega ae ave le isi vaega. Ae le o le mea lena na la faia. E le o le latio lena na faia ma le au aposetolo. Ae o lo o faafofoga le Agaga Paia o le Atua. O le a le mea na oo i le ulugalii lea? Na feoki. Na feoki. Ona o lo o taoto foi i totonu o le Afioga Paia a le Atua. O lo o i ai le upu faapea, se fuaiupu faapea i totonu o le Afioga Paia a le Atua. A e agasala i le alo e mafai ona faamagaloina oe. Ae a e upu vale pe e te agasala i le Agaga Paia, say sorry. E le faamagaloina oe. Amene. A lea ua taunuu. A lea foi mai Peteru, Anania e, se a le mea ua faatumu e Satani lou loto e te pepelo ai i le Agaga Paia? Vaai lea. Faaeteete foi tatou. Aleluia. A oo le taimi e liligi ai le Agaga Paia o le Atua, ua faapena ona tupu ae o tatou loto, ua, ua, ua foi lele ua, ua tatou lagonaina le Agaga Paia o le Atua, fai loa ma lau ofa. Amene. Fai loa ma lau ofo i le Atua. A ua e ofo la se mea i le Atua, ave. Ave i le Atua lau, lau, lau ofa na fai. Pe ave i le Atua lau ofo na fai. Aemaise lava mea ia tau tupe. Amene. Aemaise lava mea ia tau tupe. Ko e oo loa i tupe, tau, tau mamau lima o tagata i isi taimi. Amene. Tau muse, tau, tau faamaseesee atu le tupe. A o lau ofa ma lau polomisi na fai i le Atua, e tatau ona faataunuu. Aleluia. Amen. Aua ana faapea e faataunuu e Anania ma Safaiva le la polomisi na fai i le Atua, e moa atu la mea e aumai e le Atua nai lo la ofa na ave. Amene. E tele atu la mea e foai mai e le Atua ia laua, e ala i le la foai ma le la tautinoga na fai i le Alii, o le tupe uma o le fanua e maua avatu. A o isi ia mea o lo o faapena ona process ai tagata kerisiano o le taimi nei e agaga ia. E aafia ai tagata kerisiano pe a tatou lea faaeteete. E faaaoga e Satani ana togafiti. Aua tatou te tuua se avanoa i le tiapolo. Aua tatou te tuua loa le avanoa i le tiapolo e sau ai ia tatou. E leai lava se mea lelei e sau le tiapolo e aumai ia oe. Amene. Na o mea faalelelei lava ma mea leaga e lau mai e le tiapolo i o tatou tagata. Aleluia. Aua foi o le tiapolo e le o se... O le tiapolo lea e faalii lava i le taimi nei. Amene. E le taitai fia toilalo. Amene. A foi lea na faiaina mai ai i o le mea lea na lauusuaga mai Iesu lea na fai o i luga o le mauga o faaosoosoga. Amene. Aleluia. Ina ua alu atu fia tofotofo i le Alii. Na la na sau ai a faapena, sau, la e sau faalii e oo mai lava i le taimi nei, e le o le taitai malolo, la e tiga le loto. Amene. Lea la ua sau ai fai mai ana togafiti ia, ma ana auala ia e faasese ai tagata, ma ia tatou tosina atu ai ia te ia. A o oe o se kerisiano, e le mafai lava ona faaseseina le kerisiano, pe a le mataala. Amene. E mafai ona faaseseina oe le kerisiano, e mafai ona faaseseina oe le kerisiano, e togafiti ia le tiapolo. Pe a tatou le mataala ma o tatou mataituina mea uma ua faapena ona agai mai i le taimi lenei. Aleluia. Amene. Amen. Mea lea le mataupu faapea, e moomia le faasaolotoina o kerisiano. E moomia. E moomia le faasaolotoina o tatou. Aleluia. Aua o le toatele o nisi kerisiano e tatau ona faatinoina le galuega faasaoloto ona o aafiaga ae le i faaolaina. Amene. Na i ai aafiaga sa tatou aafia ai ae tatou te le i omai i totonu o le faaolataga a le Atua. Amene. Muamua fai mai ia, na aafia i ni faiga faakemoni. Amen. E moomia la le toe fai o le faasaolotoga mo oe. Amene. Faatuatua le suafa o Iesu, fai le tatalo. Amene. Aleluia. Faamaloloina oe. Ia ma toe faafou lua mafutaga ma le Atua. Amen. Aleluia. Ua fai mai, o ni mea na tutupu muamua. O a ni mea na tutupu muamua ae le i faaolaina ma le i talia Iesu i o tatou loto. O le mea na e tatau ona toe faasaolotoina ai tatou. Aleluia. Ona o tagata ua aofia. Amene. Aleluia. Fai mai, ona o le tagata ua aofia i vaega se tolu o le a? O le tino, o le mafaufau, ma le agaga. O vaega ia e tatau ona, e vaega e tatau ona toe faasaolotoina ai tatou. Amene. Ma toe aumaia tatou i totonu o le faaolataga a le Atua, ma faapena ona toe faasaolotoina ma toe faataeleina i tatou e ala i le mana o le toto o Keriso. E ala i le faasaolotoga ma le faamalologa. Amene. Mai ua alagatatau ai se galuega faasaoloto. Mai o le fanau fouina, e faatatau lava lea i le agaga o le tagata. O le agaga la o le tagata sa oti, ona o le agasala, ua toe faatuina mai ona o Keriso. Aleluia. Amen. Manaia le faasaolotoga lea. Faasaolotoga maeaea lea na fai e Iesu. Faasaolotoga lea na fai e Iesu i luga o le satauro. Amene. E tatau ai ala ona toe faasaolotoina i tatou. Amene. Ae tatou te le i omai i totonu o le faaolataga o a mea na tutupu i o tatou tagata, o a ni mea sa faapena ona aafia i tatou, e moomia le toe faasaolotoina mai o tatou i mea nei. Amene. Fai mai, o le agaga o le Atua o lo o galue mai i le agaga o le tagata, ma e leai se agaga leaga e oo atu i le vaega lea. Amene. A o galue mai le agaga o le Atua ia i lou agaga. Aleluia. E fesootai o tatou agaga ma le agaga o le Atua. E fiu la le agaga leaga e taumafai mai, e leai sona avanoa. Aleluia. E leai sona avanoa ia te oe, e leai sona avanoa ia te au. Ona lea ua i ai le agaga paia o le Atua faatasi ma oe. Amene. Fiu la ua malolosi la agaga ia e lua tuufaatasi, lou agaga ma le agaga o le Atua. Fiu la le agaga leaga le tiapolo e taumafai mai ia te oe, leai se avanoa mo oe. Amene. Aleluia. Amen. Pei o vaega na ou te talanoa atu ia te oe i le taeao lenei, ia e moomia le faasaolotoga o le kerisiano, e moomia le faasaolotoina o tatou, e moomia le toe faataeleina o i tatou ma toe fanau fouina i tatou e ala i le upu a le Atua. Amene. Aemaise o le faaolataga ma le faasaolotoga na saunia maeaea e Keriso i luga o le satauro. O lea ua e saofaga ai ma ou saofaga le manuia e faavavau ma le ola atalii ua uma ona tapenaina e Iesu mo tatou. Aleluia. Ae aua nei o tatou faatagaina agaga nei ma mea nei o kemogi o lo o agai mai, ona o isi ia mea e afaina ai tatou. Aleluia. Aleluia. Fai mai la ia lea o le o le isi vaega o le tatou mataupu i le taeao nei, e faafefea la ona tutuli kemogi? Faafefea la ona tatou tutuli? Amene. Fai mai, se i mua'i fusifusia le tagata malosi i le vete ai o lona fale. Lona uiga e moomia le a? Moomia lo tatou fusifusia o agaga nei. Amene. Ma ia matua faa matua faamaluina i le suafa o Iesu. Amene. Aleluia. Amen. Ia tatou fusifusia agaga malolosi nei. Agaga o le loto leaga. Le agaga o le fuā, ma le agaga o le masalosalo. Amene. I le numera e 5. Numera lo mataupu e 5. Numera lo mataupu e 5, sue lau tusi, pe a faapea ai, e mulimuli mai le tatou polokalame lenei taeao. I le numera mataupu e 5. A silasila fuaiupu 11. Amene. 11, fai mai, ua fetalai mai foi Ieova iā Mose, ua faapea mai, ia e fai atu i le fanauga a Isaraelu, ia faapea atu ia te i latou, ai se tane ua alu lana avā ma leaga ia te ia, ua le momoe ma le tasi tane, ae le iloa e lana tane, ua lilo lava, ua leaga ai o ia, ae leai se na te molimau ia ia te ia, e le i maua foi o ia. Afai e oo le loto fuā ia te ia, ma ua fuā o ia i lana avā, ua leaga foi le fafine, pe oo le loto fuā ia te ia, ma ua fuā ia i lana avā, ae le i leaga le fafine. Mai, ia avatu e le tagata lana avā i le ositaulaga, ia avatu foi e ia lana taulaga mo lana avā, o le omera o falaoa karite, ae aua na te sasaa i ai ni suauu, aua foi, aua foi na te avea i ai ia pulu Lipano, auā o le taulaga o le fuā lea, o le taulaga e faamanatu ai, o lo o faamanatuina ai lea, le agasala. Amene. Aleluia. Amen. E faalogo la i ai le upu lea. Agaga o le a? Agaga o le loto leaga. Amen. Agaga o le fuā. Aleluia. Amen. O galuega ia o lo faapena o galue mai ai le tiapolo. Masalosalo. Amen. O le agaga, o le isi agaga fai mai o le agaga, o le agaga o le pepelo. Liar spirit. Aleluia. O agaga ia matuai malolosi lava lea mai le taimi lenei. Pe ke kerisiano lava i le isi taimi e maua ia oe mo le pepelo. E oo foi ia tatou. Tau ona tatou faaeteete, e moomia la lea. E moomia la le tatou saisaia o agaga nei. Saisaia ma fusifusia i le mana o le suafa o Iesu Keriso. Lea ua avatu ia te oe le pule ma le mana. Aumai ia tatou le suafa lena, e faapena ona tatou galulue ma faatinoina ai le galuega lenei, ia aua ne i sao mai galuega a le tiapolo ia tatou te i ai. Amene. O le galuega faasaoloto ma le galuega faamalologa, ua pasi mai e Iesu mo oe. Ua aumai e Iesu mo tatou, tatou te faaauauina, faapena ona faaaogaina ai o tatou tagata, auā tagata o lo o fia moomia ma tagata o lo o fia saoloto. Aleluia. O le isi agaga fai mai o le agaga vavalo. Sa foi nei agaga. Amene, amene. Aleluia. Ua Samuelu mataupu 28 fuaiupu e 7 fai mai, faauta o le fafine ua i ai le aitu vavalo. Aleluia. Pe ona fai atu ia te oe. O mea nei o lo o galue mai ai le tiapolo ia tatou. Aemaise vavalo, aemaise valoaga ia te oe i se mea e le a taunuu. Ae mafoga e le taunuu. Aleluia. Amene. O le isi agaga mo le agaga faapiopio, e faapiopio ai se mea. Aleluia. E kiga na ailoa la e sao le mea le fai, a ua faapiopio lava ona fai se faaiuga, faapiopio ona tautala i se mea ua se mea sao, ua le tonu. Amene. Aleluia. A o agaga ia o lo o galulue ia tatou, ina ia faaseseina ai i tatou. A ia tatou le mataala, tatou foi le poto ma le faautauta mai le Atua, e mafai ai ona tatou tilotilo uma i vaega na. Aleluia. Amene. Amen. Pei o le talanoa atu na le taeao lenei i le isi vaega lea o le tatou mataupu. Ia e ia tuu lou loto i le Atua. Ia aemaise foi o le vaitau ma le vaitaimi lenei i le agai mai o mea ua agai mai le soifuaga lenei. Ia e iloa ma e mataituina. Ia te oe foi le faautauta, faautauta lelei. Ia aemaise ia te oe le poto, ia o le manatu mai le Atua, e ke vaavaai ai mea nei ua agai mai. Aleluia. Aua e ke fefe, uma na tuuina mai e Iesu le pule ma le mana ia tatou. Tatou te tulai ai e fai le galuega lenei. Tatou te o ai ina ia faasaoloto ma tatalaina mai tagata o noanoatia i faiga le tiapolo ma kemoni. Amene. Faasaoloto tagata o faapena ona ulutunina e temoni. Tuli le suafa o Iesu ma faatulai mai i latou. Ta'u i ai le galuega faafaaola na fai e Iesu. Ta'u ai le galuega faasaoloto na saunia e le Iesu mo tatou. Amene. O isi ia vaega e pei ona ou talanoa atu ia te oe le taeao lenei. Aleluia. Le gata e faaaoga e Satani togafiti e faasese ai tatou. Lua, aua ne i tatou tuua se avanoa i le tiapolo. Ia e ono afaina ai tatou. Pei o faataitaiga na avatu ia te oe le taeao lenei. Tupu o Saulo le usitai, o Iuta le faalata. Amene. Na ia talia ai le tupe ma faaseseina ai lona loto e le tiapolo, mai ona ia alu ai e faalata lona alii. Gata e le o Anania ma Safaiva o le ulugalii Kerisiano. Ai na faaseseina foi le tiapolo o la loto ona ou vaai lea, tele o le tupe. Ai galo ai le ofa, ai galo ai le ofo ona fai i le Atua. Ua le faataunuuina ai le la faamoemoe, ia na feoti. Ona o le taunuuga lena o le misioga a le tiapolo o lo o sau ai, fasi, faaonatia, fasioti. Ia, Samoa lou atunuu lenei taeao, o le isi vaega lea o le tatou polokalame e pei ona faasoa ma talatalanoa atu ai. Ia tatou mataituina galuega a le tiapolo o lo o faia i le taimi nei. E le o toe malolo le tiapolo. Aleluia. A faapea lea ua lele le tiapolo, ua tatau ona maualuga atu si o tatou felelei atu i luga nai lo le tiapolo. Amene. Ua iloa e le fili, ua puupuu ona aso ma ua leai foi ni ona taimi i luga o le lalolagi lenei. Ae mafai ia ona faaseseina i tatou, pe a tatou le mataala, ma tatou le vaavaai uma mea o lo o faapena ona gaioi mai ai ia le fili ma agaau. Aleluia. A ia o tatou tatalo i le Atua e fesoasoaniina i tatou, ia maua pea i tatou le loto tele, aemaise o le tatou faatuatuaina o le suafa o Iesu, e mafai ai ona tatou faia o galuega e pei ona tuuina mai. Ia ua afio Iesu i le lagi, ia lea ua pasi mai le galuega ia te oe ma tatou te faaauauina le galuega ina ia faaolaina tagata o e o lo o moomia le fesoasoani ma tagata o lo o moomia Iesu i o latou olaga. Aleluia. Ia o le tatou mataupu na lenei taeao, manatu o le a toe soo atu le tatou le isi tatou mataupu le vaiaso agafua nei. Ia a o lenei taimi, ia o le a faaiuina le tatou tatalo, ia ma faaiuina ai le tatou mataupu lenei taeao. Ia Tamā, tatou faafetai ia te oe lenei taeao. Ala foi lau Afioga Paia aemaise foi o le galuega na e saunia. Le faaolataga tele ma le faamalologa na e saunia mo i matou Tamai. Ua faapena ona faasaolotoina mai ai matou ma le pologa, ma noanoataga mai le fili ma le tiapolo. Ia o lenei ua matou saoloto ona o oe lo matou Alii. Ia lenei taeao, talo le Alii e, ia, faamanuia i lou atunuu aemaise o le au faafofoga lenei taeao. E na ona alu ma le mana lau upu lenei aso. E aina se agaga o ai foi o ma'i le Atua, o a foi ni ma'i o lo o maua ai le Atua, matou tatalo i le mana o le suafa o Iesu, I ai lau faamalologa, pai ane, pai ifo, pai atu le Atua. Faapena ona faamalosia o latou loto, ia aemaise ina ia faamaloloina i latou le Atua mai mai ma galuega a le Alii o lenei lalolagi. Tatalo, faamanuia lau afio i si o matou atunuu. Faamanuia le Atua i luga o le TV, faamanuia e o lo o faafofoga i lenei taeao. Faamanuia polokalame le Atua o agai mai, ia o le viiga e ao ona faafoi atu ia te oe. Natia lo matou faatauvaa le Alii e, ia ia foi atu mea uma ia te oe lo matou Atua, ona o lou suafa Iesu. Amene. Amene. Ia, Samoa o le tatou polokalame na lenei taeao, ia toe auai mai foi i le vaiaso lea agafua nei, ia mo le toe sosoina o le tatou mataupu o lenei taeao, ia faasoifua, faatofaina, manuia fuafuaga o totoe o lenei vaiaso. Soifua ma ia manuia.